Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak jo ambo, Dafan Mulifa, di Mulifa Channel. Kali ko ambo akan berbincang-bincang saketek jo Wan Arjuliantoro, Master Silek Langkah Ampek. Apo sabananyo yang tersirat dari Langkah Ampek? Mungkin kito butuh penjelasan apo sabananyo arti dari Silek Langkah Ampek. Saksikan taruih sampai abih di Mulifa Channel. Berarti dalam silek takah itu jo langkah ampek, ana langkah ampek. Kalau diambiak ka langkah tigo, kalau lari ka hakikat namonyo alif dal mim. Itu langkah tigo. Langkah tigo. Itu hakikat. Kalau hakikat langkah ampek tu alif lam lam ha. Ha. Di alif lam lam ha, kalau diambiak syariatnyo, raso jo pareso, alua jo patuik, itu nan langkah ampek. Dibawo dek urang kano ka silek harimau. Silek harimau pun ado langkah tigo. Ambiak ka langkah tigo. Di silek tuo ado langkah ampek. Jadi, jenis itu, langkah ampek itu termasuk dalam jenis atau dalam a itu, Bang? Di silek? Indak. Alif lam lam ha. Alif samo alif lam mim. Tu kato pamuai. Lam tu la haula wala quwata umpamanya. Masuak, Wak. Dah tu lam ciek tu. Ha, itu alo doa samuanyo ka balakang lai. Itu pasilek lamo. Ha, tu sulik mambarinyo ka murid mah tu lah ilang. Si wak tadi lah banyak lupo kan. Kalau lah tagak di alif tu partamo tu ndak ado lah. Silek langkah abih. Kalau tagak awak di alif. Kalau nyo tibo di rusuk, kecek ka rusuk kan, nanti ndak ang. Bacaro ang mananti lah. Kok tibo dari pungguang nyo, nanti ndak ang pungguang, bacaro ang mananti lah. Tau urang tabaliak lah kan deh. Ha, itu hakikat. Ha, jadi dibawo ka syariat. Alua jo patuik, raso jo pareso. Alua dibawo naiak, pareso dibawo turun. Ampek, a nan ampek. Ampek jadi 13. Ampek, ampek, ampek jadi 13. Tambah ciek, jadi 13. Lah. A nan ampek di batang tubuah. Ah, Tuan. Ampek di batang tubuah tu awak tu, aia, api, angin, tanah. Unsur. Unsur. Kan elemen. Tu nan ampek juo. Harus dipelajari kalau urang pasilat ulun. Ha, dibawolah raso jo pareso tadi. Sialan di sadolah. Anu tu kuda iya, kuda awak. Ha, aia baa aia. Sudah tu, hawa, nafsu, dunia, setan. Kan salapan. Dah tu, syariat, hakikat, tarikat. 12. Tambah ciek lai tauhid. Itulah nyawa, roh nan datang dari Tuhan. Bantuak e takah biduak, batitik duo di bawah, iya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, iya, iya tu aku. Ni nan mamanggia Allah tu aku. Ya, tu tadi tu Cina banyak galak-galak surang. Galak-galak surang nan. Iya, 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 iya. Ha. Mako rukun solat cukuik 13 lah. Niat, rukuk sampai sujud kan. Diboleh gerakan. Diboleh gerakan. Jadi, awak dalam takah itu tu, takah itu lah. Ni mako banyak kato-kato ganjia tu awak nan punyo, cubo Tuhan nan ganok tu awak nan punyo. Nan ganjia Tuhan nan punyo. Kok Tuhan suko nan ganjia-ganjia. Kamu awak disamo jo Tuhan dah. Sungguah pun tigo nyo ampek, sungguah pun ampek nyo limo. Kan gitu. Itu nan rumiknyo mah artiannyo. Itu bako tu urang hati-hati. Kadang-kadang kitab bae ndak suo lah. Ado dalil eh. Sinan masalah timbua. Kalau dulu kami baguru, asa tambahkan jo logika kami yakini. Nah. Ndak ado urang nyanggak, ado dalil hadis eh. Awak ndak tahu hadis dulu eh lah. Awak dulu di Padang tu hadis didong nyo sabun balok kan. Baguru ado. Jadi, di sinan lah urang duduak, keyakinan sinan. Jadi, dalam Berarti adab tertinggi berarti, ndak perlu dibantah hadis dalil. Ndak perlu, ya. Dangan sajo. Iman, iman. tauhid. Yang terakhir tauhid kan.